allait se promener sur son chemin, rencontra une araignée. L'araignée lui dit bonjour, monsieur l'école. Un canard gentil allait se promener sur son chemin, rencontra une araignée. L'araignée lui dit bonjour, monsieur le canard. Il répondit quack, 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 quack. Une jolie valise qui allait se promener sur son chemin, rencontra une araignée. L'araignée lui dit bonjour, madame la vache. Lui répondit un gros cochon qui allait se promener sur son chemin, rencontra une araignée. L'araignée lui dit bonjour, monsieur le cochon. Lui répondit Bravo!